Vale, a la derecha hay otro, ¿eh? Y viene otro más por la izquierda. Tenemos varios ya. Por la derecha se mueve uno. Vale. Ya lanza. ¿Ahí dentro de nuestro? Delante está Zorro. ¡Recargo! Por la derecha creo que sacó la 1. ¿La caseta está de la derecha está despejada? No lo sé. No he visto a nadie en todo momento, pero no sé si hay alguno. Hay uno escondido, mira. Si te fijas ahí hay uno. Pero la caseta no. ¡Ah! ¡Muerto! ¡Tú muerto! ¡Perdona, tío! ¡Vale! ¡Cabrón! ¡Cabrón! ¿Qué? ¿Otra? Va, venga, sprint, va. Desde aquí no podemos dar. Espera. Coge la puerta, coge la ventana y coge la ventana. ¡Fuego! ¡Ya está muerto! Da igual, lo cosemos igual. ¿Seguro? ¿Seguro? Tengo que parar.